Log pai na, moi face tu pura mihin kuri dibo apni la. Moi bi apuni la kotha huni, moi bi bishi biya paisa. Atmanagar jante na, petrol pump te ahibi, log kuribo ase. Aro apni ba aro ina comment, moi la comment reply kuro nai, kore to. Na kura to, moi to reply dibo to, janse. Janse. Beya comment naam khan bi dikhi na kile viral kuri dise. Apuni kote ase? So guys, to aji bi ekta content loi kena ase, tuman thumbnail aro caption bi dikhi na thakibo. To aji la prank bi ekta moi Sima maiki lote chaka kuri ase. To Facebook te apni jani na thakibo, ekdam hardly moi jabardast tai la Facebook etu tai laga number bisara moi finally paise. To ena pai na moi aji taike kiba kuri dibo. To tai la naam aro moi etu Facebook la etu screen te thali di ase guys. To support kuri bi, tai bi ekta interesting na, kunuba interest, alag alag interest ase na, to interesting content tai ekta ane. To moi bi ene sai thake tai na, ekta interest tai comment khan aro biya comment khan bishi thirai jai na. To etu to olop khatara ase tai, moi ene jane. To aji to moi ena unknown ekta najana hina na taike call kuribo, call kurina thik dhamki dibo, video upload nokuribi etu na, sob na koi dibo. To guys, chalo, etia ene moi biya biya kotha bi ene koa ase etu content na, ene etu ande entertain kurile to alag way te nalobi de. Etu moi bar bar koi ase guys. To chalo. To chalo, call mari ase etia. Hello. Hello. Hey. Hunise? Huni ase. Apni etu Facebook chola manu ase na? Hoi, hoi, Facebook cholai. Apni ke moi olop khushi napa pa call kuri ase de. Acha, to apni kon koi ase? Moi apni la followers ase, apni la video khan sai thake. Acha, to ki hoise? Apni na? Apni Facebook tu bon kuri dibi. Ki karne? Apni na? Eku kam nuchilibo, bon kuri dibi de. Are, ki asa pra? Apni misa misi moi la comment khan reply kuribo, moi la comment khan tate screen te lagabo, ena kurina kila ena viral kuri di ase apni? Tuma apni kon ase na jani aro. Moi apni laga followers ase, apni laga etu moi la naam khan mention kurina apni kile viral kurise etu biya comment reply kuram de? Ai, ani moi tu tui ke kon ase na jane, moi tu kon na naam koise apni pra nokoile moi kina janibo? Apni kile na comment khan kile reply kuri thake? Ai, ani to moi reply kurile bi to ki jai? Apni la poisa jai na, na apni la life loi na ki kure? Hey, sister, apni la muk to olop pek, pek, pek ase de, moi usa koi kojan thali dibo muk de. To apuni bi nohoi kena ase na, moi ke itu Facebook change kuribi, na kuribi, itu nokuribi koa apuni kobole kun ase aro? Usa bi apni enaka comment kile reply kuri ase etu? Aro reply nokuribi, aro apni Facebook bi bon kuri dibi. Moi la khushi ase aro. Moi ki ki kole moi la khushi ase, tui la kam eku nai, aro tui kobole kam hi nai, moi ki kuri ase, moi la khushi pra kuri ase to na. Hey, sister, bishi kiba nokuri de, apni ki hisab de ena kotha kera hoise? Moi to kuribo to, moi mota khan hoile bi moi reply dibo to, moi bi moi la right te to reply dibo to. Aro apni na eku kam nojilo, Facebook bon kuri dibi. Moi la khushi ase. Tui moi la kun ase na jane, tui pra sai thakse koile moi la video hi na sabi. Etu hi ase moi. Apni kam nojilo koa, apni ki bhabna kuri ase? Moi kam nojolile bi, jolile bi, najolile bi apni la kam nai to na. Nai, sister, etu moi serious pa kotha kuri ase, apni to log bi pai na kotha kuribo. Etu apni moi la beya comment naam khan bi dikhi na kile viral kuri dise? Apuni kote ase? Moi Dimapur te ase. Oh, to moi bi Dimapur te ase, to apuni kun ase, moi ki ki korile bi to apuni kobole kun ase? Apni ki Delhi pra ketia ahise apni? Delhi te thakibo lage, kile ahise ephale pra? Moi la khushi ase, to apuni pra moi ke rukhabo paribo? Apni, moi laga comment kile, apni ki manu ase? Moi to Sema manu ase, ki hoise to? Hey, muk tu na, apni muk olop bishi bek bek kuri ase de. Khabole time hoise apni. Nai, moi na, moi la muk kena hoise koile moi la khushi ase. Aro apuni kun ase, ki kobole, ki eku kam nathakile ta ase na pra, manu ke ena kura to, moi to reply dibo to, janse? Janise, etu hosa koa apni nohole. Ki hisab de moi la comment reply kurise, moi etu apni log paile to hosa koa de, mihin kuri dibo bole moi. Kuribo to apuni ki jane, apuni pra biya comment da karne moi bi reply dia la jaga pra di kena thakibo to na. Aro apni pra aro ena comment, moi la comment reply kuribo nai, kore to. Ai, ale, moi na, moi ki ki kule moi la khushi ase o. Enaka laga comment aro banabo nai, sister, thumbnail nukuri de, moi serious pa kotha kuri ase de. Etu serious pra kuri ase. Apni laga, apni ke video sai thake moi. Tui moi la video bi nasabi aro moi ke bi eku nakobi, moi la khushi ase moi na. Kile nakobo? Moi kobo no, apni ke Naga manu ase, moi bi apnan sorom khelai ase, apnan mon de. Moi to ketia bi ena noko, moi to na, moi reply, moi la comment dia reply dile, moi bhal karne kure, nohole moi biya phale ketia bi nokore de. Apni na ena ekbar kuribo na, etu kobe. Video bonabi nobonabi apni? Moi kuri thakibo, moi namura tak to kuri thakibo, kun bi moi ke rukhaboi naparibo, jansa? Eh, jansa. Apuni log kuribo mon thakile Dimapur te ahi kena log kuribi. Moi to kun bi bhoi nakhai, aro moi la right te to moi to char bole bi nohoi, jansa na? Eh, etia log kurina kotha kuribo? Oi, log kuribo ahibi. Olabi, bahar te olabi. Moi, apuni kote ase etia? Moi supermarket te ase. Oh, moi Sahab Nagar jante ase, ahibi to. Uthai ahibo na? Ahibi, ahibi. Eh, moi bishi biya pai na ase na tumi ke? Moi bi apuni la kotha huni, moi bi bishi biya paisa. Sahab Nagar jante na, petrol pump te ahibi, log kuribo, face to face kotha kuribo, janse? Sahab Nagar jante ase? Oi. Log pai na, moi face tu pura mihin kuri dibo apni la. Ai, yale, apuni ena nokuribi de, andas pra manu ke ena na nokuribi, itu to andas biya ase de, tui. Kile nokobo? Kile nokobo? Apni ki hisab te ena kuri ase? Kile hisab pra apuni Facebook te nakhilibi, video nathalibi, itu kuribo, to kuribi. To moi nijor khushi pra kuri ase to na. Ei, ei. Hunise? Kun ase? Tamli pra biya napare. Ai, yale, moi tu na, achanak pra moi ke video nabanabi, itu tu ki koa tu moi tu bishi biya paise de. Hunise? Oh, huni ase. Ne, moi bi ekta YouTuber ase, oh, apni janibo nai. Acha, kun ase? Ei, etu women secretary tu Pesa Vlog tu. Itu, moi bi, itu apni prank video banai thaka wala to? Hoi, hoi, hoi. Acha, to moi to bishi ena achanak pra ena kura to moi to kati ase, kati se de gussa pra. Sala, moi to ende kina kobo, achanak pra ena video khan ki ki kura to moi bi bhoi to kai joile muk to kara pra to reply dibo lagibo to na. Moi, sorry, sorry, moi to apni ke bi promote kura type de na, apni kiman followers kiman ase, saro sai thake apni ke na? Oh, moi to, moi bi YouTube olop khuli kena ase. Oh, hoi, to etu mention kuri dibo de. Oh, moi nijor to Facebook same aro YouTube te bi na ase de. Thik ase, moi follow kura na ase, YouTube te bi sai ase. Thik ase, bishi thanks, apni ena kuri dia to na. Thik ase, thik ase, chalo, chalo. Thik ase, bishi thanks de.